Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz sadece 2 beziyle nefis bir kömbe tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip kömbenin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisine 1,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milim. Suyun hemen ardına yarım çay bardağı süt ve 1 paket kuru maya ekliyorum. Eğer isterseniz kuru maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsin. Hemen ardından 1 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı sirke ekledim. Ben elma sirkesi kullandım. Hiç fark etmez. Eğer isterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 adet yumurtanın akını, sarısını daha sonra kömbenin yüzüne sürmek için ayırdım ve daha sonra içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Sıvı malzemelerin tamamını ekledikten sonra 1 su bardağı mısır unu ve 2 su bardağı un ekledikten sonra içerisine 1 tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde tuz ekliyorum ve öncelikle spatula ile şöyle hamuru biraz toparlıyorum. Hamurun içerisine eklediğimiz mısır unu kömbemize gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Eğer ki elinizin altında mısır unu yoksa 1 su bardağı tam buğday unu da ekleyebilirsiniz. Eğer her ikisi de yoksa sadece beyaz unla da kömbenizi yapabilirsiniz. Spatula ile hamuru kabaca şöyle biraz toparladıktan sonra azar azar unu ilave edip hamuru yoğuruyorum. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Bu verdiğim ölçülerden 1-2 yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Önemli olan burada unu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamur için toplamda 1 çay bardağından 1 parmak eksik zeytinyağı kullanmıştım. Zeytinyağının yarısını daha önce hamurun içerisine eklemiştim. Kalan zeytinyağını da ekleyip hamuru şöyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Yoğurduğum hamurun kıvamını size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şöyle güzel öz bir hamur yoğurduktan sonra üzerine bir kapak kapatıp mayalanması için 30 dakika dinlendiriyorum. Yaklaşık 30 dakika mayalandırdığım hamur istediğim kıvama geldi ve öncelikle yoğurma kasesinin içerisinde hamurun biraz havasını aldıktan sonra unladım, masanın üzerine alıyorum ve masanın üzerine aldıktan sonra da şöyle biraz toparlıyorum. Hamuru masanın üzerinde toparlarken kesinlikle çok fazla un ekleyip hamuru katı yapmayalım. Toparladığım hamuru öncelikle 2 parçaya bölüyorum ve bezeler büyük olduğu için masanın üzerinde düzeltip avucumun arasına yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Hazırladığım bezeleri unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum ve ben iç harcını hazırlayana kadar üzerine bir poşet kapatıp bir kenara alıyorum. Kömbenin iç harcı için ben hamuru yoğurmaya başlamadan önce ıspanakları yıkayıp doğramıştım. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ispanakların suyunun iyice süzülmesi gerekiyor ve çok sap kısımlarını kullanmadım. Sadece yaprak kısımlarını kullandım. Ispanağın içerisine 1 adet kuru soğan ve 1 kase lor peyniri ekledim. Sizler istediğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz. Ve daha sonra 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve baharatlarını ekleyip şöyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve iç harcımız bu şekilde hazır. Kömbeyi yapacağım tepsinin içerisine yaklaşık 1 yemek kaşığı tereyağı ile güzel bir şekilde yağladım. Eğer isterseniz margarinle de yağlayabilirsiniz. Eğer her ikisi de yoksa zeytinyağıyla da yağlayabilirsiniz. Dinlenen bezelerden bir tanesini alıyorum ve bezenin altına üstüne biraz un serptikten sonra önce elimle daha sonra da oklava ile tepsinin büyüklüğünde açıyorum. Eğer isterseniz elinizle de açabilirsiniz. Ben ikinci yufkayı elimle açtım. Sizler de isterseniz elinizle, isterseniz oklava ile, isterseniz de merdane ile tepsi büyüklüğünde açabilirsiniz. Hazırladığımız hamurun kıvamı inanın o kadar güzel ki hiç yormadan saniyeler içerisinde açılıyor. Sizin de gördüğünüz gibi hamur açarken hiç oklavaya sarmadan açtım. Açtığım hamuru tepsinin içerisine seriyorum. Eğer isterseniz hamuru tepsinin içerisine de kolaylıkla açabilirsiniz.
Tepsiye hamuru serdikten sonra şöyle elimle biraz düzeltip kenar kısımlarını da biraz fazla bırakıyorum ve daha sonra hazırladığım iç harcının tamamını ekliyorum. Kömbemizin birinci katı hazır ve ikinci bezeyi de dediğim gibi hiç oklava ya da merdane kullanmadan elimle tepsi büyüklüğünde açıyorum. Ben bugün kömbeyi ıspanaklı yapıyorum. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Bu kömbenin patateslisi, kıymalısı, pırasalısı da gerçekten çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Açtığım ikinci hamuru da tepsinin içerisine yerleştiriyorum ve kenar kısımlarını parmaklarımla bastırıp düzeltiyorum. Siz izlerken ben de size burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu eğer tam da buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Evet, ben de bu arada kömbenin kenar kısımlarını elimle sıkıca kapattıktan sonra dilimlere bölüyorum. Dilimlere bölerken tamamen özgürsünüz. İstediğiniz şekilde dilimlere bölebilirsiniz. Dilimlere böldükten sonra bıçağın ucuyla her dilime birer tane şöyle desen veriyorum. Ve daha sonra ayırdığım yumurta sarısını her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra artık kömbemiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım 190 derecelik fırında kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda daha önceden ısıttığım 190 derecede 40 dakikada kömbe gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. 35. dakikadan sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve kömbenin ilk sıcağı geçtikten sonra bir bıçak ile tekrar dilimlerin üzerinden geçiyorum. Kömbenin ilk sıcağı geçtikten sonra dilimleyip size şöyle iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Dediğim gibi hem yapımı çok pratik hem de inanılmaz lezzetli bir kömbe oluyor. Umarım bu tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi ve hangi tarifi yapmamı istediğinizi yorumlarda yazarsanız inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.